Nya. Magputang. Magputang lang sih. Itu man. Minum apa nih? Ay, yakinnya, mampiper di kayo kurente. May cellphone ko manaya. Ay, yakinnya, inirap ko layay, kasi salamat. Inyo, pinag-irap yan. Kasi siya. Dukul ko pa. Tuyo, kapidaganan man na yan. Malap pa. Ay, yakin? Sabi manggagami ya? Ay, tuntang irapan. Ay, si kayo manasa manirap ta na. Ay, kasalanan ko ni tatay nanan yun manandar sa itripan. Hindi pa. Nalalabay adaganan. At ikaw mo satan. Ay, ang tunigawang ko ay di unugi pa. Ay, bali-bali kayo ha. Kung sabi kayo dyan, saan kayo unugi? Pagilatan lalahulo. Oo. Akin tanay lalan nyo ay. Pugi ka dyan. Sa sumanggami ya. Yige. So kauna titan. Ay hanggang si kaya kauna. Akin na. Si kaya babayar ko rin ta eh. Hindi. Tandi manaya. Nirap kumusok ko rin ti. Okay bagang. Nga po. Akin ay. Ay karga lajaya. Ay, salamat. Ipagamit yung tilik-tilik pa na eh. Eh, itong salamat. Ikalkatan. Cara umpis to. Ay. Hindi tayo ka na. Nya.